Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyon amin papagayan. Inta ibasa ti Proverbio 23, versikulo 17. Di mo apalan dagiti managbasol. Ti panagraom mo iti apo, ti at-adda kuma apakasagnan. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Naimbag ka pa'y Ellen, tamaawis mo nila kay mo, amapan makimisa. Ngam siyak, ay na. Ay, nananay ko mamo tiragsak ko nung kadwak ti asawak. Ay na, Carol, di ka maawanan itinamnama. Adan tumatla ang panawan, amaawis mo nila kay mo, amakimisa. Sa bagay, mabalin asaan na pa'y apanawon ita. Wan gayam, makilugan kan kada kami. Agkukuyog tayon, amapan makimisa. Lakay, nakaidasara kon, umaykan. Si kalagan ti mangan. Ada papanak. Ni, sardam ita. Sa dino ayat ipapanam. Mangan ka pa'y Saanan, ijayak to na mangan. Birthday party matlaing ti darayak. Sino ti ag-birthday? Pagayam ko Saan mo matlaing ang amo? Sige, nakon. Anya mo ni Roy. Pasaray rumwar no kastoy asardam. Ay, sapay na imas ti linutok apang rabyan mi kuma. Ay, malaminak Agtimplaak man ket di kape. Anak! Ay, Day baga oras pa. da kayo mo't gayam tatang. Umay kayo, agkape tayo. Malaman nga rod anak ka. Nakita ka, nakalokat tiri daw. Iso asim rekaklatan Mabitlaang ta mga laki ti tasa, tatang. Saan ka di pa nakaring ti asawa? Awan ti asawak. Di pa'y kalman arimwar. Kam aging ka itakat di pa'y simangkot. Kastaya. Ay, iso anasapag ngay may. Da ko may bagakin ka. Manipod idi nakagatang iti segunda mano alugan na. Pasaray rumwar mo no kasta asardam. Tinasaya at kiday, paliiwam di asawa manakaw. Ang mga nodakit di matilimlimod na. Ha? Iso asiputam di asawam. Sa dino ka di ngagpaiso tinapanam. Apay nga itakalaan. Pasensyakan bakit? Diyak ngamin kahit amasinga ka. Iso turog ak palang iti balay ti gayem ka. Jack amo nagpaiso day ta nga ibagbagam, Roy. Anya ka matan? Kaslasaan ta makimismisa iti simbano kasta ka? Sapay la ko mga rod, ta saan nga agpaiso ti atap ko ken ka. Makimismisa ta. Bakit? Apay ko mga garami dakit dakas. Kat amog mat ama diti imatang ti Diyos dayta. Jack makaturog Tinasayaan, mapanak pa iji kusina. Alaak man kiti ti baraha, tagay ayam kabayatan ti panagkapek. Oh, love. Kunak no nakaturog kan. Sigamat gayam, Roy. Kunak no di ka makaumay ita. Si Kamat. O sige, agtugaw ka. Itimplahan ka iti kape. Wano, kayat mo ti uminom iti arak. Sika talaga. Sige. Arak lang yan, Jessa. O sige, tainak mangala iti store iti paboritong brand. Alaman niyo, Rod. Talaga makain inumak. Nabayag ngamin adyak nakaraman. Paritan na kami tasawak. Sobramot ngamin day dyan nga asawam. Para day talang, iparit na. Saan ngamin na makawawat ti asawak? Naimbag nga rutin may karoy. Adda kadwak ita nga uminom. Diyak ngamin makaturog. O sige, uminom ta. Sa tanto maturog, Jessa. Okay. Agmay may saka ita dito balayo. Ayan nga iti asawam. Ay, Jack man amoy ti dayja a tao. Kanayon arumwar dito'y balay no kasta asardam. Timadikan kwa na, agsapan no sumangpet. Kasta? Kat tirason na, ada ka no nangawis kan kwa na agayam na. Ijay mo tan amang rabii.
Umay tulaangan dito iti agsapa no umay agsukat iti kawas na. San tumapan manan iti trabaho na. Adan na amwak kanila kay ko, may papan iti asawam. Kat saan ka amak maklaat, Kan patibkaram ti pakinakam mo. Anya day chay, Carol. Kanayon da kano ang makita ti asawam, amapmapan iti balay ti maysa a businesswoman. Kan nasingad da kano iti tunggal maysa. Anya, isumat lakayam. Jessa? Apay, Roy. Anya ti parikot mo. Kasapulag ti dakkalagatad. Ada ko man napatag apang usarak. Day talagayam. Ada kwartak dito katsak pa'y usaran. Mano aya ti kasapulam. Oray 50,000. No ada, Jessa? Ikan ka, Roy. Ay, agyaman ako na, Jessa. Arakupan ka man itinayrot. Ay, kayo! Pagdugayang tindanon da kanya. Awan ba inyo? Ellen! Nasingpot mo di asawam ti kuna. Ngam apay ngay akas na ti inaramid mo. Tatang, Kasar mo pa'y langarod ni Ellen no kastamot lagayam ti aramidam. Mangibabain ka. nakadesisyon akong tatang. Ni Jessa ti kayat ko akadin na. Oray pa'y inaunang imitisyak. Gaputaman nakaawat. Ala, adakan ka dayta, Roy. Biyag mo dayta. Tangay di kamot may suraw. Aramidam ngarod ti kayat mo. Sa bagay, lakay kamot ten at damot ten hosto anakam mo. Kunamlan asino anatulnog amapan makimisa. Gayam, dakas mataramid na. Nagsakit tinakam ko, tatang. Awan mo ti amo kabasol ko. Ngamapay akas to'y tararamidan kanyak ti asawak. Ellen, anak ko. Kanayo nagmatamapan makimisa. Sumursurot pa'y kanyak ni Roy. Ngamapay anaaramid na kanyak ti kastoy. Imayak, takayat kong ibagakin ka. Ngagdin natan kasagasawa, Jessa. Talaga? When, umakartan iti apartment. Iti kasta, dinatan matuntun pa ni Ellen. Ay, piman mo ti asawam. Religyosa ako nam. Ngam, lipliputam mo, Roy. No siyak, sa anak amamati kini Ellen. Jak lapat-pat yun dagiti bagbaga na. Sa bagay, husto ka. Nasaysayatan ti kastoy, Roy. Ngam ti, agin lalaing ka amapan makimisa iti di Domingo. Ngam, di mo matungtong palan ti apo. Husto ka, Jessa. Agkulkulong kamutlatan iti balayo, Ellen. Carol, Imaya, tao may kasarungkaran. Ngamin, di kamot maurayan amapan makimisa. awan ganas ko na mapan makimisa. Mabain akon. Anya ko mati kabain mo. Awan mo ti dakas nga aramidam. Apalan dak. Gaputa ka na yun akaduak ti asawa ka mapan makimisa. Ngamita, rimwaron ti pudno aburik na. Manglilipot mo't gayam. Ni, Ellen. Anya dayta. Buti mo ti arak dayta. Umininom ka iti arak? Bayan naklaan, Carol. Kaya't ko lang apapasan ti bagik. Ellen, di mo ko maitulok nga isoda ti makagapo nga agbasol ka iti Diyos. Apalak ida. Nakitak ida, Carol. Nagsweet na iti tunggal maysa. Kasla isuda ti pudpudno nga agasawa. Apay, saan ka makimisa ita, Ellen? Damdamagan da kan, dagiti kakapsat tayo di simbahan. Saanan, tatang? Naimbag pa'y dagiti saan aman nakimisa. Tanaragsak da. Ngamsyak. Atoy. Agladlading itak. Ay, kasto'y matim ako anak ko.
Di mo apalan dagiti managbasol. Ti panagraem mo iti apo ti ad-dakit di nga si kaswam. Tatang, Kinapudno na. Adda ka numat asawa da a businesswoman akabit ti asawam. Iso na laeng tadda ka no ijay abroad. Iso nga agpada da iti asawam nga agbasbasol. Mamati ak. Ano lagi day? Ta ipang pangrunam ti apaw. Malasatam to dagiti panubok. Di ka pa itorayan iti parikot mo, anak ko. Sikati mang ituray, anak ko. uwan, tatang. Malalala. Agsagana kakidin. Tamapan tayo magkimisa. Saan ka pa idagal iti asawam? Intayo kiti agdaydayaw kini apaw. Kumusta, Ellen? Nasaya at mat, Carol. Babaan iti panangipang pangrunak iti panagraem ko iti apo. Dakkel ti nagbalbaliwan ti amin. Naka-move on akon. Husto ka, Ellen. Oray anya ti mapaspasamak. Nasken nga unaan tayo lata ti Diyos. Nga iso ko mati pakasagnan tayo. Uwan nga rod. Naimbaglakit din tabi nagbagaanak ni tatang. Kunada, ti kanang first love mo kuma, kati Diyos, maikadwala ang ti asawam. Iti kasta, di ka unay masaktan, no ada pagbaliwan na. Husto ka, Carol. Gaputapud no nga da pagbaliwan ti amin abanag. Ngam ti Diyos, awan apulos. Nay, asino nga tatidimtay? Asino de... Diyos ko! Roy, dara-dara ka, mate! Anya tinapasamag? Si Mang Pet, asawa ni Jessa. Pinaltukan na. Anya? Naimbaglaki din. Taragkatapwa ka kadagos iti ng ato atawa. Ay, Diyos ko! Umay ka! Naskan na may pankadagaw sa ija ospital! Agyaman ka, ta sana grabe ti sugat mo. Kat naagasan ka, Roy. Tatang, Si kantomat nga men. Amom nga da asawa na, napan mo pa'y tinutupan. Naimbag ata di nakapinatay di asawa na. agbababawi ak tatang. Ngam naladawan ti amin. Day tantumot nga men. Gapulayan tado ti kwarta day di babae. Tinutupan matan. Oh, anya nga ita. Si kamot lang ti kasi Yagasum tayong sukat mo pa'y kenkwana ti asawam. No di kakit. Ay, apo kan ayang. Guston tatang. Kinapudno na. Agbababawi akon. Sinayang ko ti panagtalag ti asawak tatang. Naimbag ta amaw. Tinasayaat. Kasaritam di asawam. Dumawat kay ti dispensar. Tabareng numaornos kayo pa'y, Roy. Apay nga ka. Helen, himayak. Takayat ko mga ornosen tanti amin. Nagbabawi akong tinaramit ko. Kayat kong ti dumawat kun kay ti pamakawan. Anya? Pakawanin na kuma, Helen. Amok anasaktak ti puso. Ngam inturturod ko latan tinagparangkin ka. Takayat ko ti dumawat iti pamakawan mo iti nagbasulak. Kat no bilang ta ibagakkan ka, asaan ka mapakawan? No di mapakawan. Tagpay sumot ang nakabasulak. Awan mabalin ko. Tinasken. Nakadawat akin kay ti pamakawan. Sige. Tangay si papakumbaba ka adimawat iti pamakawan. Pakawanan ka, Roy. Agyaman na, Kellen. Ikarik. Agbalbaliw akon. Manipod ita. Ipang pangrunak ti panagraem ko iti apo.
Tadyak kayat ama ulit pa iti dagas ang napasamak kanyak. No adda pa nagraam tayo iti Dios, maliklikan tayo ti agaramid iti basol. Intay ituloy ti makiinnadal iti sasaona, tapno agtultuloy matlatta ti sirib tayo. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi, Carino. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.